بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа قصص النبيين цӀе йолуш долу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. Вай дӀаяханчу дарсехь долийнарг أحسن القصص аьлла долу шолгӀа дийцар дара. Оцу дийцарехь رؤيا عجيبة аьлла долу дакъа а вай дийшира, тамашийна гӀан, Юсуп-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, гина долу тамашийна гӀан. ШолгӀа дакъа а дийшира вай, حسد الإخوة, вежаршна цуьнца лаьтташ йолу хьагӀ. КхоалгӀа дакъа а дийшира вай, وفد إلى يعقوب, Якъубе дехаре яхана йолу тоба. ДоьалгӀа дакъа а дийшира вай, إلى الغابة, иза хьуьнхарчу гӀу чу кхоссар. ТӀаккха пхоьалгӀа дакъа а дийшира вай, أمام يعقوب, Якъубана хьалха юхабаханчу хенахь цара аьлларг дуьйцуш долу. ЙолхалгӀа дакъа а дийшира вай, يوسف في البئر, Юсуп гӀу чохь аьлла. ВорхӀалгӀаниг дийшира вай, من البئر إلى القصر, гӀу чуьра гӀали чу аьлла. БархӀалгӀаниг дийшира вай, الوفاء والأمانة, тешаме хилар, аманат лардар. ИссалгӀаниг дийшира вай, موعظة السجن, набахти чохь Юсуфа бина болу хьехам. Тахана 10-гӀа дакъа ду, حكمة يوسف, Юсуфан хьикмат. قال يوسف في نفسه. Юсуфа элира шелахь, шелахь ойла еш вара Юсуф: إن الحاجة ساقت الرجلين إلي. Цхьа гӀуллакх нисделла, цхьана хьашто валийна-кх и ши стаг суна тӀе. وإن صاحب الحاجة, дукхачу хьелехь, цхьа гӀуллакх нисделла волу стаг, يلين ويخضع, кӀеда-мерза а хуьлу, аьлларг дан кийча а хуьлу. وإن صاحب الحاجة, дукхачу хьолехь, цхьа гӀуллакх нисделла волуш волу стаг, يطيع ويسمع, муьтӀахь а, ладугӀуш а хуьлу. فلو قلت لهما شيئا لسمعا. Ткъа ас цаьршинга дийцича бусулба динах долу цхьа хӀума, цаьршимма а ладогӀа герга дара, وسمع أهل السجن, и къамел хӀокху набахти чохь болчарна а хезар дара. ولكن يوسف لم يستعجل, амма Юсупа сихо ца йира, сиха ца велира и. بل قال لهما, Юсупа элира цаьршинга: أنا أخبركما بتأويل الرؤيا. Шуьшинна гина долу гӀенах дерг ас дуьйцур ду шуьшинна, ас шуьшинна гӀан туьдур ду, قبل أن يأتيكما طعامكما, шуьшинна дуу хӀума шуьшинна хьакхачале хьалха. فجلسا, охьа а хиъна, واطمأنا, тем хилла, сецира и шиъ. Юсупа и аьлча, охьа а хиъна, тем бина, сецира и шиъ. ثم قال لهما يوسف, цул тӀаьхьа элира цаьршинга Юсупа: أنا عالم بتأويل الرؤيا, гӀенаш тида хууш ву со. ذلكما مما علمني ربي, суна сан Дала Ӏамийначух цхьа дакъа а ду иза, аьлла Юсупа аьлча, ففرحا, цаьршинна чӀогӀа хазахетар а хилира, واطمأنا, синтем а хилира, паргӀат а велира и шиъ. وهنا وجد يوسف الفرصة, оццехь аьтто а баьлла, فبدأ موعظته, шен хьехам дӀаболийра Юсупа. موعظة التوحيد, Дела цхьаъ варе кхойкхуш бина хьехам, 11-гӀа дакъа ду хӀара. قال يوسف, Юсупа элира: ذلكما مما علمني ربي, сан Дала суна Ӏамийначух цхьа дакъа ду и гӀенаш тида хаар. ولكن الله لا يؤتي علمه كل أحد, делахь а, АллахӀа шен Ӏилма хӀоранна а луш дац шуна. إن الله لا يؤتي علمه المشرك, АллахӀа шен Ӏилма мушрик стаге луш дац шуна. هل تعرفون لماذا علمني ربي, суна сан Дала хӀунда Ӏамийна ду хаьий шуна иза? لأني تركت طريق أهل الشرك, ширк деш болчу нехан некъ ас Ӏадбитина дела Ӏамийна ду шуна. لأني تركت طريق أهل الشرك, ширк деш болчу нехан некъ ас дӀатесна дела. Ширк деш болчу нехан некъа тӀера ша дӀаваьлла волу дела Ӏамийна ду шуна. واتبعت, со тӀаьхьахӀоьттина дела, ملة آبائي, сайн дайшин динан, إبراهيم وإسحاق ويعقوب, ИбрахӀимий, Исхьакъа, Якъуба а динна. Вуьшта ала мегар ду. واتبعت ملة آبائي, со сайн дайшин динан тӀаьхьахӀоьттина ву, إبراهيم وإسحاق ويعقوب, ИбрахӀимий, Исхьакъа, Якъуба а динна. ما كان لنا, тхан бакъо яц, أن نشرك بالله من شيء, цхьа а цхьа хӀума АллахӀаца накъост лаца, я АллахӀ воцучу цхьаннена Ӏибадат дан, я АллахӀаца ширк дан. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء, АллахӀ воцучу цхьаннена Ӏибадат дан, АллахӀаца ширк дан бакъо яц тхан. قال يوسف, Юсупа элира: وهذا التوحيد ليس لنا فقط. Тхан дакъа хилла Ӏаш дац и тавхьид. وهذا التوحيد, ас шуна дуьйцуш долу и Дела цхьаъ вар, ليس لنا فقط, тхуна хилла Ӏаш дац, بل هو للناس جميعا, массо а нахана а догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча, ذلك من فضل الله علينا. Иза АллахӀа тхох бина къинхетам бу, وعلى الناس, иштта нахах бина къинхетам бу. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Амма дукхахболу нах баркалле бац-кх. Хьажал цо цигахь муха боху: ذلك, и Дела цхьаъ вар, من فضل الله علينا, АллахӀа тхох бина къинхетам бу, وعلى الناس, иштта нахах бина къинхетам бу. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Делахь а дукхахболу нах баркалле бац, шукур деш бац. وهنا وقف يوسف, оццехь саца а сецна, وسألهما, шаьшшинна гӀан тидар доьхуш волчу шина стаге хаьттира Юсуфа: تقولون رب البر, аша дуьйцу-кх аренан шен Дела ву бохуш, ورب البحر, хӀордан шен Дела ву бохуш, ورب الرزق, рицкъан шен Дела ву бохуш, ورب المطر, догӀан шен Дела ву бохуш. ونحن نقول, ткъа оха: الله رب العالمين, дерриге Ӏаламийн Дела цхьа АллахӀ ву боху. أأرباب متفرقون خير. Дуккха а болу делий бу те гӀоле, أم الله الواحد القهار, я АллахӀ ву те ша цхьаъ волу, ницкъала а волу? أين رب البر, мичахь ву ткъа аренан Дела, ورب البحر, хӀордан Дела, ورب الرزق, рицкъан Дела, ورب المطر, догӀа доуьйтуш волу Дела? أروني, гайтайша суна, ماذا خلقوا من الأرض, лаьттанах муьлха дакъа кхоьллина цара? أم لهم شرك في السماوات, я стигланийн декъашхой бу уьш? أروني, аша гайтайша суна, ماذا خلقوا من الأرض, лаьттах муьлха дакъа кхоьллина цара? أم لهم شرك في السماوات, я стигланийн декъашхой бу уьш? انظروا إلى الأرض, хьовсайша ткъа латтане. وإلى السماء, хьовсайша стиглане. وانظروا إلى الإنسان, хьовсайша адаме. هذا خلق الله, и дерриг АллахӀа кхоьллинарг ду шуна. فأروني, хӀета гайтайша суна, ماذا خلق الذين من دونه, кхечара муьлххачо кхоьллинарг. ماذا خلق الذين من دونه, и воцчо кхоьллинарг. وكيف رب البر, муха хуьлу ткъа аренан шен Дела, ورب البحر, хӀордан шен Дела, ورب الرزق, рицкъан шен Дела, ورب المطر, догӀан шен Дела? أسماء, цӀераш бен яц уьш, سميتموها أنتم وآباؤكم, аша а, шу дайша а шайггара техкина. Уьш а, аша шайн дайша, шу дайша а шайггара техкина цӀераш бен яц. الحكم لله, хьукма АллахӀан карахь ду. الملك لله, яъни الحكم لله, Ӏедал АллахӀан карахь ду. الملك لله, паччахьалла АллахӀан ду. الأرض لله, латта АллахӀан ду. الأمر لله, берриг болх АллахӀан карахь бу. ألا تعبدوا إلا إياه, и воцчунна лолла ма де, и воцчунна Ӏибадат ма де. ذلك الدين القيم, и ду шуна бакъдолу дин. ولكن أكثر الناس لا يعلمون, делахь а дукхахболчу нахана ца хаьа-кх цунах дерг. 12-гӀа дакъа. تأويل الرؤيا, гӀан тидар. ولما فرغ يوسف من موعظته, Юсуфа ша хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа, أخبرهما بتأويل الرؤيا, цаьршинна гӀан тидира. قال يوسف, элира: أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Шу шиннах цхьаъ шен элан чагӀар дуттуш болх беш хир ву. وأما الآخر فيصلب, ткъа важа хьалауллур ву. فتأكل الطير من رأسه, алхазарша цуьнан коьртера зок етташ хӀума юур ю. وقال للأول, дуьххьарлерчуьнга элира тӀаккха Юсуф, яъни шен эланна чагӀар дуттуш болх беш хир ву аьлларг вуй, цуьнга элира Юсуф: اذكرني عند ربك, дагаваийталахь со хьайн элан. اذكرني عند ربك, хьайн элан дагаваийталахь ша. وخرج الرجلان, цул тӀаьхьа и ши стаг набахти чуьра аравелира. فكان الأول ساقيا للملك, хьалхарниг паччахьана чагӀар ийдеш верг хилла дӀахӀоьттира. وصلب الآخر, ткъа важа хьалаоьллира. وخرج الرجلان, цул тӀаьхьа и ши стаг набахтера аравелира. فكان الأول ساقيا للملك, хьалхарниг паччахьанна чагӀар ийдеш верг вара. وصلب الآخر, ткъа важа хьалаоьллира. ونسي الساقي, чагӀар ийдечунна, чагӀар дуттучунна, чагӀар кечдечунна дицделира, أن يذكر يوسف عند الملك, паччахье Юсуп хьахаво, паччахьан Юсуф дагаваийта. وأقام يوسف في السجن سنين, тӀаккха Юсупе набахти чохь масех шо даккха дийзира. وأقام يوسف في السجن سنين, цул тӀаьхьа Юсуф масех шарахь Ӏийра набахти чохь. 12-гӀа дийцар. رؤيا الملك, Паччахьан гина гӀан. ورأى ملك مصر رؤيا عجيبة. Мисран паччахьана чӀогӀа тамашийна гӀан гар нисделира. رأى في المنام سبع بقرات سمان, гӀенах берстина, тайна ворхӀ етт гира цунна. ويأكل هذه البقرات سبع بقرات عجاف. И ворхӀ етт оза гӀийлачу ворхӀ етто бууш гира цунна. ورأى الملك سبع سنبلات خضر. Паччахьана беццера ворхӀ кан гира. وسبع سنبلات يابسات, иштта бакъбелла ворхӀ кан гира цунна. تعجب الملك من هذه الرؤيا العجيبة. ЧӀогӀа цецвелира, тамаш бира паччахьо оцу тамашийначу гӀенах. وسأل جلساءه عن تأويل الرؤيا. Шен накъосташка а хаьттира цо и гӀан тида аьлла. قالوا, цара элира цуьнга: هذا ليس بشيء. И цхьа а дуьхьал маьӀна долуш хӀума дац. النائم يرى أشياء كثيرة. Наб кхаьччина дукха хӀума ма гой, لا حقيقة لها. Хин долу хӀума дацара иза. لا حقيقة لها, хин долу хӀума дацара иза. Чулацам болуш хӀума дацара иза. ولكن قال الساقي, амма чагӀар кечдечо элира: لا, хӀан-хӀа, بل أخبركم بتأويل هذه الرؤيا. Ас довзуьйтур ду шуна оцу гӀенан тидарах дерг, оцу гӀенан маьӀнанах дерг, цуьнан чулацамах дерг. وذهب الساقي إلى السجن. Цул тӀаьхьа и чагӀар кечдеш волчо набахте а вахана, وسأل يوسف, Юсупе хаьттира, عن تأويل رؤيا الملك, паччахьан гина долчу гӀенан тидарах лаьцна, маьӀнах лаьцна, чулацамах лаьцна. كان يوسف جوادا كريما. Юсуп дика а, комаьрша а стаг вара. مشفقا على خلق الله. АллахӀан кхолламех дог лозуш, царех къахеташ вара. فأخبره بالتأويل. ТӀаккха Юсуфа цунна дийцира оцу гӀенан маьӀна. Юсуфа цунна довзийтира оцу гӀенан тидар. وكان يوسف جوادا كريما. Юсуф дика а, комаьрша а стаг вара. لا يعرف البخل. БӀаьрмецкалла хӀун ю хууш стаг вацара и. فأخبر يوسف بالتأويل. Цундела Юсуфа и гӀан тидира, ودل على التدبير, цул тӀаьхьа дан дезарг, лело дезарг дийцира. قال, Юсуфа элира: تزرعون سبع سنين, ялта дӀаде деза аша ворхӀ шарахь. واتركوا ما حصدتم في سنبله, шаьш чудерзийна долу ялта шен кенаш чохь дита, إلا قليلا مما تأكلون, шаьш дуун долу кӀеззиг дерг доцург. ويكون بعد ذلك قحط عام. И ворхӀ шо дӀадаьллачул тӀаьхьа массо а меттехь йокъа хӀуттур ю. تأكلون فيه, йокъа хаьттинчу хенахь аша дуур ду, ما خزنتم, шаьш дӀадиллинарг, إلا قليلا, кӀеззиг доцург. ويطول هذا القحط, и хоьттина йолу йокъа лаьттар ю шуна, إلى سبع سنين, ворхӀ шарахь. وبعد ذلك يأتي النصر, цул тӀаьхьа гӀо кхочур ду. ويخصب الناس, нахана хьийкъина хан йогӀур ю. وذهب الساقي وأخبر الملك بتأويل رؤياه. Цул тӀаьхьа чагӀар кечдечо дӀа а вахана, паччахье дӀадийцира оцу гӀенан маьӀна, оцу гӀенан тидар. Дейтта-толгӀа дакъа. الملك يرسل إلى يوسف. Паччахьа стаг вохуьйту Юсуф волче. ولما سمع الملك, паччахьна хезначу хенахь, هذا التأويل, оцу кепара и гӀан тидар а, والتدبير, Юсупа дийцина долу дан дезарг а, فرح جدا, чӀогӀа воккхаве вира, хазахийтира цунна. وقال, тӀаккха паччахьо хаьттира: من صاحب هذا التأويل؟ И гӀан иштта тиддаг мила ву? وقال الملك, юха а элира паччахьо: من هذا الرجل الكريم؟ И дика стаг мила ву техьа, الذي نصح لنا, вайн некъ гайтина волу, вайна хьехар дина волу, ودل على التدبير, вайна дан дезарг довзийтина а волу? قال الساقي, чагӀар ийдечо элира, чагӀар доккхучо элира: هذا يوسف الصديق, и гӀан тиддаг бакълуьйш волу Юсуп ву. وهو الذي أخبر, оцу Юсупа дийцина дара-кх, أني سأكون ساقيا, со чагӀар кечдеш верг хирг хилар, لسيد الملك, сайн элан паччахьан. واشتاق الملك, тӀаккха паччахьан шовкъ гӀаьттира, إلى لقاء يوسف, Юсупаца цхьаьнакхета. وأرسل إلى يوسف, цо Юсуп волчу стаг вахийтира. وقال الملك, воьдуш волчу стаге элира паччахьо: ائتوني به, схьавалаве и суна, أستخلصه لنفسي, сайна улле озор ву ас и. يعني, Лорур ву ас и, сий дийр ду ас, сан уллерчу нахах хир ву иза. 15-гӀа дакъа. يوسف يسأل التفتيش. Таллам а бина, бехк бу я бехк бац билгалдаккхар доьхуш ву Юсуф. يوسف يسأل التفتيش. Таллам бар доьхуш ву Юсуф. Яъни цхьана хӀуманна бехке ву аьлла чу ма воьллина иза. Ша цкъа аравалале, бехке ву вац цкъа таллам бар доьху Юсуф. ولما جاء الرسول إلى يوسف. Паччахьо ваийтина геланчо Юсуфана тӀе а кхаьчна, وقال له, цуьнга аьлча: إن الملك يدعوك, хьо дӀакхойкхуш ву паччахьо аьлла. ما رضي يوسف, Юсуф реза ца хилира, أن يخرج من السجن هكذا, цу кепара набахти чуьра аравала. ويقول الناس, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа наха дуьйцун долу дела: هذا يوسف, и Юсуф ма ву, هذا كان أمس في السجن, селхана набахти чохь хилла ву иза. إنه خان العزيز, паччахьан ямарт хилларг ма ву иза бохуш, наха дуьйцур долу дела аравала ца лиъна цунна. ХӀунда аьлча: إن يوسف كان كبير النفس. ХӀунда аьлча Юсуф сийлахь майра стаг вара, майра стаг вара. أبيا, доьналла долуш стаг вара. إن يوسف كان كبير العقل. Юсуф кхетам боккха болуш вара, ذكيا, хьекъал ира долуш вара. Хьекъална ира а вара, кхетам боккха болуш вара. إن يوسف كان كبير العقل. Юсуф хьекъал доккха долуш вара, ذكيا, кхетам ира болуш вара. لو كان أحد مكان يوسف في السجن, муьлхха а цхьа кхиниг оцу Юсуф меттана оцу набахти чохь хиллехьара, وجاءه رسول الملك, и волчу паччахьан геланча а веана, وقال له رسول الملك, оцу паччахьан геланчо оцу набахти чохь волчуьнга аьлла хиллехьара: إن الملك يدعوك وينتظرك, паччахь хьоьга дӀакхойкхуш ву, хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву, аьлла аьлча, لأسرع هذا الرجل إلى باب السجن. Сихонца набахтин неӀарехьа дӀахьадур ма вара и стаг, وخرج, ара а вер ма вара оцу чуьра сиха. ولكن يوسف لم يسرع, амма Юсуфа сихо ца йира. ولكن يوسف لم يستعجل, Юсуфа сих ца велира. بل قال لرسول الملك. Юсуфа элира оцу паччахьо ваийтинчу стаге: أنا أريد التفتيش, и хилларг лелларг талла лаьа шена. أنا أريد البحث عن قضيتي, сайн гӀуллакх талла лууш ву со. وسأل الملك عن يوسف, цул тӀаьхьа паччахьо Юсуфах дерг талла а толлуш, хетта а хоьттуш хӀума дира. وعلم الملك, тӀаккха паччахьанна а хиира, وعلم الناس, нахана а билгалделира, أن يوسف بريء, Юсуф цунна тӀе теттина болчу бехкамах цӀена хилар. وخرج يوسف بريئا, цул тӀаьхьа Юсуф бехках цӀена а волуш, аравелира набахти чуьра. وأكرمه الملك, паччахьо дика тӀе а ийцира иза. وأكرمه الملك, паччахьо дика тӀе а ийцира иза, ларам беш тӀе а ийцира. 12-гӀа дакъа. على خزائن الأرض, лаьттан хазнаш тӀе хӀоттавар. وكان يوسف يعلم, Юсуп хууш вара, أن الأمانة قليلة في الناس, нахана юккъехь аманат кӀезиг диснай. وكان يوسف يعلم, Юсуф хууш вара, أن الخيانة كثيرة في الناس, нахана юккъехь ямартло дукха яьржинай. وكان يوسف يرى, Юсупан гуш дара, أن الناس يخونون في أموال الله, нах АллахӀан даьхнашна ямартло лелош буй. وكان يرى, Юсупан гуш дара, أن في الأرض خزائن كثيرة, лаьтта чохь, лаьтта тӀехь дуккха а хазнанаш юй, ولكنها ضائعة, делахь а нахе пайда ца оьцуьйтуш, уьш яйна лаьтташ хилар гуш дара цунна. إنها ضائعة, и лаьттан хазнаш яйна лаьтташ яра, لأن الأمراء لا يخافون الله فيها, хӀунда аьлча церан хьокъехь долчунна баьччанаш, тхьамданаш, коьртехь берш АллахӀах кхоьруш бацара. فتأكل كلابهم, оцу хьаькамашийн жӀаьлеша а цхьаьна юуш лаьтташ яра и хӀуманаш, и лаьттан рицкъанаш. ولا يجد الناس ما يأكلون, ткъа нах яа хӀума а ца карош бара. وتلبس بيوتهم, оцу хьаькамашийн хӀусамехь мел верг, тоьлларг хӀума тӀедугӀуш вара, ولا يجد الناس ما يلبسون, ткъа нах тӀедоха хӀума карош бацара. ولا ينفع الناس, ткъа нахана пайдехьа яха хуур дац, بخزائن الأرض, лаьттан хазнанаш, إلا من كان حفيظا عليما, иштта долу хӀума хууш а, лардан говза а волчуьнга а бен. إلا من كان حفيظا, лардан хууш волчуьнга а бен, عليما, хууш, حفيظا, лардийр долчуьнга а бен, عليما, иштта долу гӀуллакх дан хууш волчуьнга а бен. ولا ينفع الناس, нахана пайде агӀо ян хуур дац, بخزائن الأرض, лаьттан хазнанашца, إلا من كان حفيظا عليما, хьафиз, Ӏалим волчуьнга а бен, хуучуьнга а, лардечуьнга а бен. ومن كان حفيظا, нагахь санна лардан хууш верг велахь, وما كان عليما, амма и лардан хууш верг и гӀуллакх девзаш вацахь, لا يعلم أين خزائن الأرض, цунна хуур дац лаьттан хазнанаш мичахь ю а, وكيف ينتفع بها, царех пайда муха эца беза а хьажал. ومن كان حفيظا, нагахь санна и стаг хьафиз велахь а, хӀума хаза лардеш, وما كان عليما, амма и гӀуллакх и лело хууш вацахь, аманат-м ду цуьнгахь, амма лело хууш вац-кх и, иштта волчу стагана, لا يعلم, хуур дац, أين خزائن الأرض, лаьттан бахамаш, хазнанаш мичахь ю а, وكيف ينتفع بها, царех пайда муха эца беза. ومن كان عليما, нагахь санна хууш верг велахь, وما كان حفيظا, амма и лардеш вацахь, يأكل منها, ша и лаьттан хазнанаш юур ю цо, ويخون فيها, царна тӀехь ямарт хир ву. Яъни Ӏалим-м ву иза, лело хуур долуш, амма хьафиз вац-кх и, и лардийр долуш, шегахь аманат долуш вац, цо и бахамаш ша буур бу, царна и ямарт а хир ву. وكان يوسف حفيظا عليما. Ткъа Юсуф шегахь и шиъ а куц долуш вара. Хьафиз вара и, лардан аманат долуш, Ӏалим вара и, гӀуллакх лело хуур долуш. وكان يوسف لا يريد أن يترك الأمراء. Юсупан ца лаара хьаькамаш Ӏадбита, يأكلون أموال الناس, нехан бахамаш баа бууш. وكان يوسف لا يقدر أن يرى الناس. Юсуфехь ницкъ бацара нах шен бӀаьргана хьага, يجوعون, мацалла а хьоьгуш, ويموتون, ла а леш. وكان يوسف لا يستحي من الحق. Юсуф эхь хеташ вацара бакъдерг дӀаала. فقال للملك, тӀаккха Юсуфа элира паччахье: اجعلني على خزائن الأرض. Лаьттан хазнанаш тӀе хӀоттавехьа со. اجعلني على خزائن الأرض. Лаьттан хазнанашна тӀе хӀоттавехьа со. إني حفيظ عليم, хӀунда аьлча хууш, лардархо а ву хьуна со, аьлла цо. Хьафиз бохург ша тӀехӀоттийна долуш долу хӀума эрна да ца дойтуш, и зене агӀо ца доьрзуьйтуш, и пайде агӀо дерзор долуш и лардан хууш верг ву, тӀаккха Ӏалим бохург и хӀума муха дӀадахьа деза хууш верг ву. И дӀадалар, и дӀа хьанна догӀу, хьанна ца догӀу, тӀаккха и латта кхиочу хенахь, и хазнанаш кхиочу хенахь, оцу тӀехь хӀун лело деза, хӀун белхаш бан беза хууш верг ву. وهكذا كان يوسف أمينا لخزائن مصر. Цу кепара Юсуф амин вина тӀехӀоттийра Мисрарчу хазнанашна. واستراح الناس جدا, нах дукха паргӀатбевлира, وحمدوا الله, АллахӀана хастамаш бира наха. 17-гӀа дакъа. جاء إخوة يوسف. Юсупан вежарий Мисре баьхкина. وكان في مصر والشام مجاعة. Мисрахь а, Шамахь а мацалла дӀахӀоьттинера, كما أخبر يوسف, Юсупа ма-дийццара. وسمع أهل الشام. Шамарчу нахана а хезира, وسمع يعقوب, Якъуб-пайхамарна а хезира, عليه السلام, أن في مصر رجلا رحيما, Мисрехь цхьа къинхетаме стаг ву бохуш, وأن في مصر جوادا كريما, Мисрехь цхьа комаьрша дика стаг ву бохуш, وهو على خزائن الأرض, и стаг Мисрерчу лаьтта тӀера хазнаш тӀе хӀоттийна, иза шен карахь ерг ву бохуш. وكان الناس يذهبون إليه, нах цига а оьхуш, ويأخذون الطعام, цигара даа хӀума, буьртиг, ялта а схьаэца буьйлабелира шайна. وأرسل يعقوب أبناءه إلى مصر بالمال. ТӀаккха Якъуба шен кӀентий а бахийтира Мисар, даьхний а делла, ليأتوا بالطعام, цигара даа хӀума да, буьртиг, ялта да. وبقي بنيامين عند والده. Ткъа Бинямин олуш волу кӀант шен деца висира. لأن يعقوب كان يحبه جدا, хӀунда аьлча Якъубан чӀогӀа дукха везаш вара и. وما كان يريد أن يبعد عنه, Якъубан и шена уллера гена волийла ца лаара. وكان يعقوب يخاف عليه, Якъуб сагатдеш кхоьруш вара цунна цхьаъ хиларна, كما كان يخاف على يوسف, шен хенахь Юсупан цхьаъ хиларна ма-кхеррара. وتوجه إخوة يوسف إلى يوسف. Цул тӀаьхьа и вежарий, цул тӀаьхьа Юсупан вежарий Юсупана тӀебахара. وهم لا يعرفون أنه أخوهم يوسف. Царна ца хаьара иза шайн ваша Юсуп вуй. وهم لا يعرفون, царна ца хаьара, أنه يوسف الذي كان في البئر, шаьш гӀу чу кхоьссина Юсуф и вуй. وهم يظنون أنه قد مات, хӀунда аьлча шаьш гӀу чу кхоьссина волу Юсуп велла бохуш Ӏаш бара уьш. وكيف لا يموت, и муха лийр вац? وقد كان في البئر, гӀу чохь ма вара и. كان في البئر, гӀу чохь вара и. وكانت البئر عميقة, ткъа гӀу чӀогӀа кӀорга яра. وكان ذلك في الليل, цул сов буьйсанна чу кхоьссина а вара и. وكان الليل مظلما, и буьйса чӀогӀа бодане а яра. وجاء إخوة يوسف, Юсупан вежарий баьхкира Мисар. فدخلوا عليه, и волчче чу бахара уьш, цунна тӀе бахара уьш. فعرفهم وهم له منكرون, ткъа цунна уьш бевзира, амма царна ца вевзира иза. كانوا منكرين ليوسف لا يعرفونه, царна Юсуп ца вовзара, ولكن ما أنكرهم يوسف بل عرفهم, ткъа Юсупана уьш бевзира. عرف يوسف, Юсупана хаьара, أن هؤلاء هم الذين ألقوه في البئر, ша гӀу чу кхоьссинарш уьш буй. Цунна хаьара, وأن هؤلاء هم الذين كانوا يريدون قتله, ша вен лиънарш уьш буй, ша вен гӀиртинарш уьш буй, ولكن الله حفظه, амма АллахӀа ларвина, Ӏалашвина, царех кӀелхьарваьккхина и. ولكن يوسف لم يقل لهم شيئا, амма Юсупа цаьрга хӀумма а ца элира, ولم يفضحهم, уьш юьхьӀаьржа а ца хӀиттийра. 18-гӀа дакъа. بين يوسف وإخوته, Юсупна а, цуьнан вежаршна а юккъехь хилла къамел. وكلمهم يوسف وقال لهم, цаьрга къамел деш Юсупа элира цаьрга: من أين أنتم؟ Мичара ду шу? قالوا, цара жоп делира: من كنعان, КанӀан олучу меттера ду. قال, цо элира: من أبوكم, ден цӀе хӀун ю шун? قالوا, цара жоп делира: يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم. ИбрахӀиман кӀентӀ Исхьакъан кӀант Якъуб ву, عليهم الصلاة والسلام. قال, Юсупа хаьттира: هل لكم أخ آخر؟ Кхин цхьа а ваша вуй шун? قالوا, цара жоп делира: نعم لنا أخ. ХӀаъ, цхьа ваша ву тхан, اسمه بنيامين, Бинямин цӀе йолуш. قال, Юсупа хаьттира: لماذا لم يأت معكم؟ И хӀунда ца веана шоьца? قالوا, цара жоп делира: إن والدنا لا يتركه. Тхан дас шена уллера дӀаса а ца валийта и. ولا يحب أن يبعد عنه, шена уллера и гена вала а ца лаьа цунна. قال, Юсупа хаьттира: لأي شيء لا يتركه؟ ХӀунда ца валийта цо и дӀаса? هل هو ولد صغير جدا؟ Оццул жима кӀант ву иза? قالوا, цара жоп делира: لا, хӀан-хӀа, вац. ولكن كان له أخ اسمه يوسف, делахь а, цхьа Юсуп цӀе йолуш ваша вара цуьнан. ذهب معنا مرة, и Юсуп тхоьца цкъа веанера, وذهبنا نستبق, тхо къовсаме даханера, وتركنا يوسف عند متاعنا, оха Юсуп тхайн хӀуманаш юххехь витинера, فأكله الذئب, циггахь барзо ваар нисделира и. وضحك يوسف في نفسه, Юсуп шеллахь велавелира, ولكن لم يقل شيئا, амма цо хӀумма а ца элира. واشتاق يوسف إلى أخيه بنيامين, чӀогӀа сатесира Юсупа шен ваша Биняминга. وأراد الله, АллахӀана лиира, أن يمتحن يعقوب مرة ثانية, Якъуб юха а цкъа зерна тӀехӀотто, испытанина тӀехӀотто. فأمر لهم يوسف بالطعام, тӀаккха Юсупа амра а дина, царна ялта дӀаделира. وقال لهم, цул тӀаьхьа Юсупа элира: ائتوني بأخ لكم من أبيكم, шайн дена вина ваша валавелаш суна, аьлла. ولا تجدون طعاما, кхин ялта лур долуш дац шуна, إذا لم تأتوا به, нагахь санна и валош шу ца дахахь. وأمر يوسف بمالهم, Юсупа церан бахам чубилла аьлла амра а дина, فوضع في متاعهم, церан тӀоьрмигашна чубиллира церан бахам. КхидӀа 29-гӀа дакъа. 29-гӀа дакъа юха дарсехь доьшур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.